pertama dan khutbah yang kedua itu harus berturut-turut, jangan kepisah. Kecuali bisa kudiuk deh tadi teh. Jeung antara khutbah jeung salat kudu berturut-turut ulah kapisah. Termasuk antara rukun khutbah. Antara rukun khutbah yang satu, alhamdulillah, kedua terus baca itu harus berturut-turut. Mualat. Ulah kapisah kebel cek adat. Kebel teh sakumaha? Saukuran 2 rakaat. Saukuran menang 2 rakaat salat eta kebel ngaranna. Nah, maka lamun endeuh khotbah untuk kehati-hatian make bahasa Indonesia, sedangkan ada yang mengatakan ulama harus bahasa Arab pan kedidi termasuk. Maka usahakeun eta ulah antara rukun, jadi baca heula rukunna kabeh terus karak bahasa Indonesia, ta eta nu bahasa Indonesia teh ulah cukup kebelna, ulah cukup 2 rakaateun. Khawatir lamun kebelna maca bahasa Indonesia itu aya sadua rakaateun salat mahi ta waktu geus itu takutnya dikategorikan sebagai tidak mualat, terpisah. Jadi najan endeup ge make bahasa Indonesia kudu nyaho cara. Tapi bisa diartikan juga lagi antara salat yang khutbah gitu lagi. Mulai nyampe mengaluhan lilana salat gitu lagi. Iya. Ya kan salat cuma kan rakaat gitu lagi ya. Mulai lilana khutbah maksudnya antara 2 khutbah dengan sholat Jumat itu jangan terpisah. Beres khutbah langsung sholat Jumat. Ulah terpisah ku waktu anu cukup gasan 2 rakaat sholat. Termasuk antara rukun khutbah yang satu dengan rukun khutbah yang lain itu jangan terpisah lama. Lama teh sakumaha saukuran 2 rakaat sholat. Termasuk antara khutbah pertama dengan khutbah kedua kecuali kudiuk teh. Karena secara mazhab Imam Syafi'i pendapat anu terkuat mengatakan khutbah itu harus pakai bahasa Arab. Mun disisipan bahasa Indonesia atau bahasa selain Arab, maka usahakan eta ngomong bahasa lian Arabna teh ulah nepikeun ngabeakeun waktu nu cukup dipake 2 rakaat salat. Khawatir itu menjadi pemisah. Sedangkan jangan terpisah lama. Maka cara anu paling anu bagusna gitunya. Lamun endeuk make ceramah heula, maka silakan ceramah dulu, jangan dulu khutbah. Hadirin dan Jumat yang berbahagia, segala puji bagi Allah. Salawat salam atas Rasul. Khutbah terus ayo ceramah. Beres ceramah karak. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi alhamdulillahil nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Lah alhamdulillah ayana bana Muhammad. Udah beres tuh. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Karak terus sampikeun ka beres diuk nangtung khutbah kadua rukun bae kabeh. Karena biasanya ceramah pada bahasa Indonesia di khutbah kahiji. Jadi geus mah ceramah heula. Masih almarhum almarhumah guru saya tan di Serang Abah Syihab nu di Serang. Biasanya gitu mainan lamun khutbah teh. Ngaji, nangtung ya ngaji, rukun wudu, ngajelaskeun rukun wudu. Rukun salat. Justru saya nggak punya kesimpulan supaya tetap jelema teh pan kuari mah amun bahasa Arab kami tetap ngartinya jadi teu bebeunangan geus lamun hayang bebeunangan kitu carana tah. Justru tadi di contohanku almarhum almarhumah Abah Syihab bahasa kitu teh mun khutbah teh beliau teh jadi nangtung ngomong lah rukun wudu sapina ngaji sapina lah setengah jamun lah atau minimalnya 20 menit beres ya karak khotbah gitu. Namun di orang negeri gitu kan ya tadi itu ya di orang loba pegawai loba karyawan
Baru deh. Surat. Nyiun surat kaleng. Oh, tiba-tiba dipakai. Ya, jadi gitu. Ya karena sebenarnya memang nggak perlu ngerti, yang penting ngerti secara umum bahwa apa yang diucapkan khotib itu nyuruh kita untuk baik, untuk ibadah, untuk takwa gitu. Ya eta intina mah. Hayang ngerti atau belajar hayang ngerti makanan. Jadi ulah kapisah tah. Maka diberi cara gitu. Terus anu ke-9 anu ke-8 ya. Ke-8 syarat khutbah yang nomor 8. Takuna bil Arabiyah. Harus dengan bahasa Arab. Jadi rukun khutbah itu harus anu ke-5, rukun ke-8 ya. Rukun khutbah itu harus pakai bahasa Arab. Ini ke-7-nya, ke-7 heula. Ke-7 tadi ke-8 berturut-turut antara dua khutbah, eta ka-6. Ke-7 berturut-turut antara khutbah dengan sholat Jum'ah. Antara khutbah jeung sholat Jum'ah teh berturut-turut. Ulah kapisah ku waktu anu cukup dipake 2 rakaat sholat. Untuk ke-7. Ke-8 antakuna bil Arabiyah. Rukun khutbah tuh harus diucapkan dengan bahasa Arab. Sanajan lain di Arab. Teu paham cenah ih, lain sina paham ieu. Penting udah ngekeun. Karena pasti orang tahu. Secara umum mereka paham bahwa itu adalah hal baik. Menyuruh baik, menyuruh takwa. Ya. Jadi kudu make bahasa Arab tah khutbah. Sanajan khutbahna lain di Arab. Rukunna tah. Jadi alhamdulillahna tah. Alhamdulillahna, sahadatna, sholawatna, doana, karuan maca Quran mah. Eta wasiat bitaqwa eta kudu make bahasa Arab, rukun-rukunna. Kalau ditambahin bahasa Indonesia, teu naon, penting ulah pas rukun we gitu. Jeung tadi harus mualat ya tadi. Maka gitu memang lebih aman lah. Meskipun ada memang ulama yang mengatakan boleh ditambahin bahasa ajam boleh. Aya menyebut gitu. Cuman pendapat anu paling kuat tetap mengatakan kudu ku bahasa Arab rukuna kabeh jeung lamun aya eta ge kudu make bahasa Arab. Lamun aya bahasa selain rukun tadi. Maka di urang mun hayang rapih mah gitu lah di antarana carana kitu. Geus ceramah we heula. Ceramah beakeun ka dinya kadaek. Beres ceramah eureun gitu kan. Ngadan malolor. Beres ceramah kakarak khotbah mulai. Karena secara globalnya orang tahu itu khotib sedang memberikan nasihat gitu. Itu kudu nyaho artina ge. Yang penting secara global dia tahu. Nah, semua orang tahu begitu.